Afulay d amaru amaziɣ. Tadfert-is azgen d tanumidt, azgen d tajitulit. D netta i yuran ungal amenzu di ddunit. Ilul Ufulay deg yiwet n twacult tamesbaɣurt, deg useggas n 125, di Midur, neɣ Suq Ahras n tura. Ɣef waya dɣa i s-qqaren Apulée de Madaure. Yeɣra deg waṭas n yiɣerbazen imeqqranen n yimir-nni, i yellan ama di Qerṭaj, di Rum, neɣ di tmurt n Yigrigiyen. Yeɣra deg-sen tafelsafit, taẓuri n yinaw neɣ art du discours, tasreḍt neɣ la religion, aẓawan, tamedyazt, ar taggara. Maca ayen akk uɣur imal ugar d tihergi neɣ d la magie. D netta i yuran ungal-nni i d-yewwin ɣef tesmeskal. Yewwi-d ɣef yiwen umdan iwumi qqaren Lusyus. Lusyus i tesseɣwel neɣ i tetransformi tuhrikt neɣ tseḥḥart iwumi qqaren Fuṭis, terra-t d aɣyul mebla ma tuḥtam. Lusyus iwumi tlaq yiwet n tjeǧǧigt d asafar i wakken ad yesmuskel, ad as-d-tuɣal tfekka-nni-ines n wemdan. Ar taggara, d tayakuct Izis i as-yefkan afus n tallelt akken ad d-yaweḍ lebɣi-s, ad yuɣal akken i yella. Wagi d agzul n wungal amenzu di ddunit. Yettwaru deg wammas n lqern wis sin. Isem-is Tismeskal, neɣ Les Métamorphoses. Yettwassen s yisem n uɣyul n wureɣ, neɣ l'Âne d'or. Ilul-d Irnatinus deg Sɛida n tura, gar taggara n lqern amenzu ngum neɣ uqbel n tlalit n Mass Ɛisa Lmasiḥ akked tazwara n lqern amenzu deffir n tlalit-is. D Irnatinus, si temẓi-s i yeḍfer abrid n tfelsafit i as-d-ǧǧan lejdud-is imaziɣen. Yuɣal yekcem d aserdas deg yigen neɣ l'armée n Yirumaniyen akken ad d-yessas aɣrum-is, maca ur igellel ara neɣ ur iɛeṭṭel ara akken ad yerwel ɣer tmurt n Yigrigiyen, akken ur iḥedder ara i lbaṭel i gan Irumaniyen deg tmurt n Tmazɣa, i wakken diɣen ad iɣer dinna tafelsafit akked tusnakt. Amsikel, le voyageur, aṭelyani iwumi qqaren Michelangelo Sordinini, deg yiwet gar trezzaf-ines i yexdem ɣer Marikan deg lqern wis 17, yufa dinna i tikkelt tamezwarut yiwen n wedlis ara ibeddlen aṭas tamuɣli i umaḍal s umata. D adlis n ufelsafi amaziɣ Dirnatinus. Sakin tusa-yas-d takti akken ad yaru adlis ɣef ufelsafi-agi amaziɣ ur nettwassen ara. Ifka-yas isem Amezruy n Dirnatinus amaziɣ. Seg wayen yura deg udlis-a, ad d-naf belli Dirnatinus mačči kan d afelsafi, maca d amgara, c'est un guerrier. Yennuɣ mgal Irumaniyen asmi nɣan imeddukal-is. D aya i t-yeǧǧan ad d-yini di tallit-nni: "Ttnaɣeɣ ɣef wakal n Tmazɣa, acku agdud-is yurez-it ucengu arumani. Zemreɣ ad nnaɣeɣ ɣef yal tamurt yurez ucengu, acku timura n medden akk d tamurt-iw." Deg tenfalit "timura n medden akk d tamurt-iw", nezmer ad nefhem belli tikti n twernaḍt neɣ l'anarchisme tella yakan ɣer Yimaziɣen uqbel ad tili ɣer wiyaḍ. Yura-d diɣen belli asmi yunag Dirnatinus ɣer tmurt n Yigrigiyen, deg ubrid-is yekka tiɣremt n Nazaret. Dinna i yemlal akked Mass Ɛisa Lmasiḥ. Annect-agi yesɛa azal d ameqqran deg umezruy. D netta i d amezwaru, i d aneggaru ara yemlilen, ara yarun s ttbut ɣef uwudam icban Mass Ɛisa Lmasiḥ. Yura-d diɣen deg udlis-is ɣef usikel i yexdem Dirnatinus ar tmurt n Marikan netta akked tmeṭṭut-is Masilya. Ahat d nutni d imezwura i yufan tamurt-agi n Marikan. Yuɣal almi yuzzel wawal belli d nutni i d as-yefkan isem-agi. Rnu ɣer waya, yewwi-d diɣen awal deg udlis-is ɣef yiwet n tɣerma tamaziɣt taqdimt yesɛan azal n 7000 n yiseggasen, maca snegren-tt inemgalen-is, les opposants-ines. Akken i d-yura diɣen belli d Imaziɣen i yebnan tizumag neɣ les pyramides d imezwura uqbel Iferɛunen s 2000 n yiseggasen. Yuɣal yerna-d diɣen belli d Imaziɣen i yezwaren akk tiɣermiwin nniḍen ɣer tira, d nutni i tt-id-yesnulfan. Yettban belli aṭas n yisteqsiyen d isallen nniḍen ara yilin ɣef ufelsafi-agi amaziɣ, maca tisugam neɣ les sources xuṣṣent. Ihi ayen akka i d-nenna ad yeqqim kan s urdiwen, imi ula d adlis-nni i yura Dirnatinus ur iban ara anda yuɣal. Tagi tella d tiɣremt iwumi qqaren Pitra. Pitra tella d ayla n Samak, mmi-s n ugellid aqbayli Newbel. Isderm-itt s usertul neɣ le général arumani Théodose deg lqern wis ukkuẓ, deg ṭṭrad i d-yellan gar-as akked Firmus. Firmus d yiwen n ugeldun aqbayli n lɛerc n Jubal-nni, neɣ n Yezwawen, i ilulen deg tama n Tniya, deg lqern wis rebɛa. D mmi-s n ugellid ameqqran Flavius Newbel. Flavius Newbel ɣur-s sebɛa n dderya. Firmus d amenzu-nsen. Kirya d taqcict gar-asen, akked xemsa n warrac nniḍen: Dyus, Mazuka, Maskazel, Yildun akked Samak. Dɣa ɣef iddra n gma-s Samak i yebda Firmus amennuɣ mgal Rum. Uqbel ad yemmet, agellid Nubdel yebḍa taferka-ines ɣef warraw-is, yal yiwen d acu i t-id-iṣaḥ, wa d Tyaret, wa tṣaḥ-it-id Sizari neɣ Cercal, ma d mmi-s akk amecṭuḥ Samak, yefka-yas tiɣremt n Pitra. Tiɣremt n Pitra tezga-d di Bgayet di tama-nni n Ṣedduq, tura akka. Beṭṭu n tferka-agi aṭas i yesseḍmeɛ, gar-asen Romanus. Romanus d anembaḍ, neɣ comte, n Tefriqt n Ugafa n yimiren. Yettwassen belli d amesbaṭli. Si zik-is i yettgabar amek ara d-yeddem tiram-is deg tmurt n Leqbayel. Firmus, i ifaqen i tsuddas n Romanus, iruḥ ɣer Yemsisen, anda yella gma-s Samak, akken ad as-d-yeldi allen, ad t-id-yessaki. Yenna-yas belli mačči kan imi d netta i yellan d aqerru ɣef yigen neɣ l'armée n baba-tsen Nubel i yuklal tiɣremt-nni, maca yuklal-itt imi d netta i d ameqqran gar-asen. Ihi ilaq-as i Samak ad as-yeffeɣ tiɣremt-nni, syin ad as-tt-ifek i Firmus. Samak yesɛuẓẓeg-as i gma-s ameqqran Firmus. Ihi Firmus yefra-tt akked ṛṛay-is, yenɣa gma-s. Yerna yewwi tiɣremt-nni n Pitra. Romanus, asmi yesla i waya, ifuṛes tagnit i yettɛassa acḥal aya. Dɣa yewwi tamsalt-nni ɣur Rum. Firmus, yeẓran acu i t-yettraǧun, ur nesɛi ifakulen neɣ les arguments swayes ara yessefhem i yiqerray n Rum ɣef tmentilt neɣ ɣef ssebba i t-yeǧǧan ad ineɣ gma-s Samak, yeqqim-as-d kan ad yerfed amrig-is mgal Rum. S wakka i yebda ṭṭrad gar-as akked Iṛumaniyen. Amaru aṛumani Ammianus Marcellinus, i yellan d aserdas di lweqt-nni deg yigen neɣ l'armée n Iṛumaniyen, i iḥeḍren diɣen di ṭṭrad-agi mgal Firmus, yura belli Firmus yettuḥettem fell-as ad yeg ṭṭrad-a, acku ur yesɛi ara ttawil nniḍen gar ifassen-is. Di tama n Leqbayel, ageldun Firmus yessaweḍ ad yesdukkel xemsa n leɛruc n Leqbayel lweqt-nni ar tama-s, ideg yella lɛerc n Jubal-nni, neɣ wid umi qqaren Izwawen, Isafel n Sez, Iflisen n tura, Lasel n Sez, At Yiraten, Tend n Sez, Ifnayen, akked Misis n Sez, Imsisen n tura, neɣ tin umi qqaren Msisna, yella di tama n Sedduq deg waɣir n Bgayet. Ma d Iṛumaniyen si tama-nsen fernen Tiyuduz. Tiyuduz yekcem-d si Igelgel neɣ Ǧiǧel, yerna mačči weḥd-s, acku yufa-d afus n tallelt sɣur yiwen gar watmaten n Firmus. Wagi d gma-s Geldun. Qqaren-d belli Geldun, seg wakken yeqqur wul-is, yessaweḍ almi yenɣa arraw n gma-s Maskazal. Ṭṭrad gar Leqbayel akked Iṛumaniyen aṭas n yiseggasen i yekka. Llan ula d wid i d-yeqqaren yekka azal n 10 n yiseggasen. Ar taggara, Tiyuduz yessaweḍ ad yeɣleb ageldun Firmus. Qqaren-d belli Firmus yeffer kra n yiseggasen akken s leqrub deg At n Msisna, uqbel ad ineɣ iman-is dinna deg useggas n 375. Tezwar Dihiya i d-yekkren mgal Iɛraben ar umennuɣ. Tezwar Lalla Faḍma n Sumer yennuɣen mgal Ifransisen. Tagi d yiwet n tegrawliwt, d yiwet n temgarayt. Tennuɣ mgal Iṛumaniyen. D abrid n Yugurten, n Takfarinas i d-tkemmel. D abrid n tlelli i d-tewwi. Tagi d tageldunt taqbaylit Kirya. Kirya d yelli-s n ugellid aqbayli Flavyus Nuben, tɛac di lqern-nni wis 4. Kirya ɣur-s setta watmaten: Firmus, Samak, Geldun, Maskazal akked Dyus. Tettwassen s umennuɣ i tga deg useggas n 372 mgal Iṛumaniyen yellan imir seddaw n leḥkem n umenkad neɣ l'empereur Valentinien amenzu. Anwa ara yettun afus n tallelt i as-tefka i gma-s Firmus akken ad yerbeḥ deg waṭas n yimennuɣen i iga mgal acengu aṛumani? D nettat i as-d-igemren neɣ i as-d-ijemɛen acḥal d lɛerc i d-yerran akk ih i tiɣri-s, i d-yeddan yid-s ɣef yiwen n uḍar akken ad tekkes tameḥqranit d ddel i d-yesres ucengu aṛumani fell-asen, ad tekkes azaglu i tmurt n Leqbayel n yimir-nni. S tebɣest akked tegzi i tessaweḍ tgeldunt taqbaylit ad terbeḥ asertul neɣ le général aṛumani Théodose snat n tikkal. Abrid di Karṭani, Tnes n tura, abrid nniḍen di Sizari neɣ Cercal. Zakiria ad teqqim d amedya n tmeṭṭut taqbaylit yeččuren d tabɣest, i iḥurben, i yennuɣen ɣef tlelli n tmurt-is taqbaylit. Ad teqqim d azamul n tdukli akked tegmat, d azamul n tallelt gar Yiqbayliyen. Abrid-is d abrid n tlelli, tenǧer-it-id ass-n akken ad t-naweḍ ass-a. Mačči d yiwet neɣ snat n tegrawliwin i tessen tmurt n Tmazɣa. Mačči d yiwen neɣ sin i d-tesker deg yimnayen. Takfarinas n teqbilt n Imuzulamiyen. Imuzulamiyen i yellan d yiwet n teqbilt gar teqbilin n tmurt n Tmazɣa n yimir-nni. Ilul di Taggazt, di Suq Ahras n tura, deg taggara n lqern amenzu ngum neɣ uqbel n tlalit n Mass Ɛisa Lmasiḥ. Illa d aserdas deg yigen neɣ l'armée n Irumaniyen, anda i d-yegmer tirmit ara s-yilin d amnir, d amrig ara yesseqdec deg iseggasen n ṭṭrad i t-yettraǧun. Ɣas akken aṭas n yiseggasen i yella d aserdas deg yigen arumani, maca ar taggara irewwel-d seg-s. Irewwel-d akken ad yeg ṭṭrad mgal-is. S wakka i yuɣal d aɣella neɣ d aqerru ɣef wazal n 1000 ar 2000 n yiserdasen imaziɣen n lweqt-nni. Tuget deg-sen n teqbilt-is, Imuzulamiyen, wiyiḍ seg Ijitulen akked Imuriyen. Takfarinas ur yennuɣ ara kan weḥd-s, yefka-yas-d afus n tallelt uɣella amuri Mazipa, i yellan imir ula d netta yettnaɣ di tgelda n Imuriyen-nni. Ṭṭrad n Takfarinas igellel, iɛeṭṭel, yeqqim azal n 7 n yiseggasen. D ayen i d-yeglan s waṭas n lexṣara i Yirumaniyen, aladɣa deg uḥric n tdamsa. Ayen i yeǧǧan ṭṭrad-a ad yeqqim annect-a, yerna ad iḍur Irumaniyen, d tarrayt n umennuɣ i yessexdem Takfarinas. Amennuɣ-is d arusrid. Lmeɛna-s, ur yettnaɣ ara mgal Irumaniyen deg wudem ar wudem. Ikkat-iten mi ara ɣeflen, igezzem-asen-d abrid ticki ur bnin fell-as, yesraɣay tiferkiwin-nsen, tagella-nsen, ar taggara. Tarrayt-a n umennuɣ tettwassen, yessexdem-itt yakan ugellid Yugurten, tin iwumi qqaren s tefransist la méthode de la guérilla. Tettuɣal tmentilt n ṭṭrad-agi gar Takfarinas akked Irumaniyen i yellan imir seddaw n leḥkem n Tiberius, ar lbaṭel d ddel akked tmuḥeqranit i d-ɣeḍlen Irumaniyen ɣef tmurt n Tmazɣa, aladɣa ɣef teqbilt-is Imuzulamiyen. Amennuɣ n Takfarinas i yebdan deg useggas wis 17 deffir n tlalit n Mass Ɛisa Lmasiḥ, yewweḍ ɣer taggara-s asmi i yettwenɣa deg umennuɣ i d-yeḍran deg useggas wis 24, deg temnaḍt n Uziya, tin umi qqaren tura Sur Lɣezlan. Ar tura mazal dinna aẓekka-is. Maca xas yemmut Takfarinas ass-nni, amennuɣ-is yettkemmil ar ass-a n wussan.